Da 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 da. Oh. Lecker. Oh, mama, ngisemnyango Jehova. Ngabona mntanami mhla uvakashelwa amawele amkhize lelo lundi. Afike emini ilanga libalelwa washaya ngefeni ka-150 wathi manje abantu kwasekubani. Mfana wami. Washaya ngehitha nje ka-200 kwase Umfana wabani? Umfana wamfana. Awumfana yini? Sala mfana wami. Awumfana wami. Umfana wabani? Udlala ngegama lami phela ngiliphethe ifayela lakho. Hawu kodwa madoda. Yebo, abangani bakho ukuthi we Hawu kodwa mfana wababa. wena bese usuke uyoxolisa kumina ngoba uyathanda ukutrenda. Hawu phezu kwako mfana wami. Pheza fokele ngithamile unyembezi sibinda pheza pholele sibinda. Engane nothi awuzwani. Come on mfana wami. Akuwena nokhuluma la. Hawu. Ngifuna ukuthi ngixolise kuleyo nto leyo ngayo yonke indlela. Hawu mfana wababa. Kodwa isitha engafuni ukuba nesitha la esingenasidingo. Lo mfana. Uthi wena bawuphatha.